Amasan tuni tabang phat pha phat hoi chule Impact TV Kuki Channel noiya Chipinthei Talk Show episode 28 chana ahin puilhung uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Line line a lolhinna nei ho eina kihoupi ma bang uvin, tuni in comedian, actor, lolhinna neitah Golhang John Gogin kihoulimna eina nei dingu ahin, ama jong ahung lhung tan, ama lemna ana nei pai u hite. Kakipah e. Kipa umin, tuni na phat mantam tah chilai muna nahin su-ong a, chilai muna kihoulim dinga nahung tah jeh in, na chunga amasan kipana thu kahin sei uvin. Kei kakipah e. Question chu aban ban in ana che mai u hitin na. Apatna mi tampi nahet um ding ahin, nahetna chung chuna nahelou jong mi tampi um ding ahin, hiche jeh chun nangma chanchin chu, tile self introduction na, bolna nahin nei dingin kahin tem e. Kakipah in, amasan Impact Channel, chilai a kouna in neiya, producer pa U Khailun chunga kipa thu kaseiyin. Keima kahile, kamin tah chu Nehgogin Touthang ahin, atamjon John in eihe in na. Ban le, keiho hi family ga kisei le, pasal gup numei thum kahiuvin. Achu total a chu ko bou hi. Aban le, kanu le kapa kuma 11 na. Chuchu hin, keiho hi alhangpia chu, Saikul langa Moljol kiti kakho u ahin. Tun vang chu ahitapon. Hiche kahin dalhah nau hi 2001 ti hoi tan. Tua hi atamjo phai a kaum ahi. Hichu hi. Ahile, ucha mi ko kahiuve nati na bana nang ijat channa nahi ham? Oh, hichu hile. Achu, alenpen chu numei ni ahin na. Apasal a sei dia hi, apasal ali channa kahi e. Kipa umin. Ahile, tutua hi lekha simna lampanga ichan nasim ham ahile, chule tua hi ipi na natoh ham, nahin seipeh thei ding u ham? Oh, hiche lampang chu ahikit le. BFA na, keiho hi, BA, MA kiti ma hi. BFA, MFA kiti hi chu Bachelor of Fine Art. Artist lang painting, sculpture kiti ho na. Hiche jilna school ahin. Hiche hin, BFA chu kachai in, kachaina hi 2015 chu ahitan. Chuchu MFA hi Manipur a um ding ahi tiuvin na. Ahinla um mong mong ta hin gampam a sim ngai ding ahitan. Ahinla chuchu ka continue theina ahin na. Chuchu MFA simna dinga chu, Guwahati a exam kabol ahin, tu hi waiting lai ta, result kanga lai ta na. Tu hi nanga lai ta na. Result kanga lai ta, lolhing dam, losam dam kei poi na. Hole MFA sim. Kipa umin, nang hi mi tamtah in comedian actor a kihe ahin na. Tot jong natot si in, natot thim in, nang film ve jouse a enjoy in na. Hiche jeh chun hiche film industry a nahung lut hi na, iti a chu nahung lut pan ham chule, koi direction hi na noiya nahung lut ham? Nahin seipeh thei ding u ham? Comedian kiti le, gasei dia chu ki comedian sa kiti chu, chu chu ahipon na. Ipi ham kaneo a pat kei hi, ka umchan mong mong hi, ipi ham tot jong kahi lou, ipi ham don mo, don, item ho sei le, ipi ham ami mo toh akilou jin na. Chu isei doh ho hi, ilungthim put ho, ilungput dan imchan ho hi, pura, ipi ham nuijat thei khon hi kha lele jin ahile. Hita chu, ipi ham, atot si dan a chu kium doh kha ti ding ahin. Khat a hiche in the film industry chu ga nei sam hi jong le hon na. Film industry a kahung lut ne ga ti ding hi, mi tahlang thei dinga chu, henge hiche masanga chun, kei le kaloi ho hi, ipi ham, hitabang entertainment hi na. Mi nuisat ding, gasei den, keiho na jiu chu, nampi nuisat u te, ti ho po hi hin na. Hiche a hi, Morning Prince kiti khat hi, ipi ham, kaloi kapai ho toh, mobile neocha khat, ipi ham, tu la black white size pa ho. Hiche khat, ana kikap thei lai chun cha hon, album kana tho jiuvin na. Kei kahi in kaloipa Mumun Lotjem ahin na. Ban Lunjaho ahin. Hiche album Morning Prince kiti album kana tho jiuvin. Ban le, hiche a pat chun, next step khangtou u te kati kit uvin digital camera na, neocha pa ho. Chu hon Morning Prince kati kit uvin album tu, album kaga tho kit uvin. Hita ho kan bol u le, achaina ho ipi kan bol um ti le, ipi ta, tot, ipi ham, mi film ai pau na, a meaning a um lou, i dei dia kikile, gasei dia kalungset khutsau nu, na. Chong chu min aban le, Saikul pakhang amuba ti khat jong kabol uvin na. Hitia hin themkhat khat chu training kahung kipe uvin na. Aban le, hitia chu kan bol bol le, achaina hin, bet na pan na di khat um hen lang kipang le o, ti po hi ka kihoulim jiu in chaina hi ipi ham, Heu Pau Neo kho na. Ama, nei ngai de min an bol lai chun. Screening a bol un ga veu te, ka ti un ka chi un cha chu. Cha ka ga chi uva ha, ka loi pa Lunjou khu. Ama khu bet na ding in select a bol in na. Ai cha chun ama backup chun ka ga pang ve nei le cha chu film industry a ga lut kiti le hiche chu, industry chom chet hi jong le mipi mu thei ding a film chu, Na hung jao na masat pen na. Ka hung jao na masat. Cha khu ka sin chu mu kham jong ahi. Ahi jong le camera mai a kiding nga lai ta ji chun na. Ka jao poi, a kiti thei pon, a kijao chu hin. Hiche chu ka hung lut masat na pen ti de jeng e. Ahile, chi na hung lut na a hi na, doi le tup nei ti dan chu, eiho Kuki society khantou sah na ding ham ahilou le, na hung lut na ham ahilou le, chi phat le chang kituh na, kha ji a na hung lut kha mai mai ham, nei seipeh. Chi hi na, hi chungchang hi, film hi bol um le o, kiti chu. Ei jong chu i tha nom tho chu. Acting kiti uva hi, Langpia chu henge. Serious tah a bol kiti ho chu le i lunga chu le peng lou hin na. I khat ta, ta chu, i chan in a khangtou thei dem ti chu na. I khat nama dia na. Ache chungchang chu ahile, a khantouna lampi hi i chan a pha chu um am ti hi jat dang nam dang ho film bol i vet le i he uvin na. Em ho ti le moral support jong hoi in na. Pan le, tua hi hoi hi ipi ti sei da lhangpia chu marketing system chu hoi lou ji chun. Hiche hi a koi jouse houlimna chu na. Hiche marketing system hoi lou pa jeh a hi bou, ipi ti sei da ha. Thusim jat jat hi a, pohdoh nom nei a, ahivang a, ipi ha, thil hi a lhahsam val ji ti da ham. Henge sum chu thu chom hi tante. A lhangpia hi, eiho hi class chi, ga kichi be lou ti da ham na. Gampam a ga jil, editing lang hen lang, ban le cameraman, camera ipi ti ka sei da, videography na, photography, editing, ipi chu hi a jil hi a kilhasam mama jing in na. Ta chu eima self practice ngan chang a, kipachu hi vin ahile, kipachu ti mai te. Hiche hi vin ahile, thil hi a khantouna ding dol ta vang chu podoh jou hi vin na. Chu film story writing ipi ho ban hin, hiti hin ban, i ga gel a ahile, practice imacha ban um louvin, hichan i pha thei tho uvin na. Ahile, gampam a chun phatechan ga kijil hen lang, hoitan ipi ha, hung kisukhom hile. Fantastic Four in ga example ga peng o. Mei um in, songpa um in na. Ahilou le, ipi pi ha. Amang thei nu, khutsau pa, na, a kijung thei pa ho. I mean, hiche hung kisuhto le, ga sei da chu, leiset a safe hi na. A huhdoh hi. Hitobang chu, i thip nau hi in polut uva ahile, themkhat hi a kilou khat in podoh jou uvin na. Atu chule i jil mong mong ahile, i chan pha da diu ham na. Hia chun tua i khat. Hiche a pat na chu, eima talent chu in podoh uva le, chan gei ham khat in nampi khantouna ti ahilou le, film a kon in ipi ha, kitilkhouna thei dimset, podoh thei nom tho nante ti hi ka tahsan e. Hichu khantouna thei ding pa chu, henge thusei ka thip lou jin. A point chun ka chu, ipi ti kan seidoh vava thei pon na. Lai ka vang chu ga khe them u te. Golhang John in aseina a kona ladoh thei khat chu ahile, eiho chi marketing system hi, ani me hoi e iti uvin, chi khantousah ding idei uva, film industry jong khantousah ding idei uva ahile, gampam a jil a hoitah a, lunglut tah a panna nei, inei ding uvin temna ahin nei in ahi. Kipa um in aban ana chi u tin na. Film le album a na, hung jao, film a na sei tai, nei ngaidam in na jaona masat pen ahi tan na, na role neocha ahi vangin. Chule album na hin tho masat pen ipi album ham chule a la ipi ham na hin seipeh thei. Album lang vang chu, Nil ti le jeng. Nil na, umlou na. Masa loi le pai te kitho choi le thula loi tai na. Ama chu practice te tau te. Serious tah a ga sei da James Kaiboi chung Pauline ho tho bang a chun na. Serious tah a tho chu umpoi, ti ding jeng film la tailou. Kipa um in, ahile, tu chan gei a dinga film na hin thodoh hi ipi ipi film ham chule, ipi role a na ha pan pen ham na hin seipeh thei ding ham? Film hi, hiche, a kipat a pat a, neocha cha ka jao nen lang themkhat het thei, mu thei na. Akitah lang jep ma kajao na hijongle, alhangpi a hi, ka count dan tam na hi nga bep hi. Nga na. Ahile, hiche film nga ho lah lah chu, hiche pen chu na enjoy pen am na nga dinga? Nga lah a ka enjoy pen hi, seikhel lou ahile, lung na chimseh na na. Eima jong ga kipeina thei, i lunggel, i deidei thona thei pen, ti di chu i lung na chimna pen hin na. Tu chunga kitho Khulkon James Bond. Hiche hi ka lung na chim pen ni. Hiche nangma director hina noi a, hichu na. Keima director hina noi jong ahin na. Ban le, ka kiloipi jouse, kiti le, kei sanga chapang jong umin, ban le producer pa hin, editor pa hin, akoi koi na, sanga han ho jong. Chun ling khat na na kiumin na. Ipi ham hin, anom e, ti di jeng e. Kipa umin ahile na sei ma bangin hiche James Bond Khulkon film hi na. Ipi lunggel na nei a, hitabang film hi na hin bol doh ham ti le. Doi le tup na nei u ham, ipi a kona na hung, ti hung doh ham ti, na hin seipeh ding uva. Hiche hi khat chu. Hiche Khulkon James Bond ti pa hi na. A film min vang chu ahile pot gei tho nai. Ahinla idea chu James Bond film tabang khat, eimi sunga hin tho te, kiti a na. Hiche, kei chu, hiche idea chu ka kon hung pot to ham ti le, producer Pu Thangboilin, Misao na. Ama hi comedian hi. Houin va pura entertainment, ama hon pu, ipi ham, golhan sunga chu na podoh jing hin na. Youth Day hen lang Christmas, New Year ipi le, ama hi houbung suhel tah khat chu ahin. Ama hi lhohsang hin na. Lhohsang kiti le, unique creativity khat hin nei in na. Ama hin, hiche James Bond film toh eimi lah a kipodoh le, anal na di tah khat ka he ati chu. Keiho cha chu keihon ka gel u le. Ajo le ko lou ding ham u, James Bond style ti chu. Budget jong len na ta, kitin tin le. Nangho gel chu khulang peh pha ding ahi, ati chu. Khulang peh pha ding hin, hiche lang peh chu gel hih uvin na. Ka lungset mi veisenu na tho dan style bang uva khu simple tah in na. Nai lah lah tho tin, ahi thei thei nan bol u tin, chu adan ken idea ka nei nai, ati hin na. Thusim chu an podoh le. Ta chu idea chu khat le khat hung ki backup to le na. Ama chu film bol kha jong ahi. Ma athanop val jeh a chu na. Comedy film hi angaisang in na. Ta chu actor jeh a hi ipi ipi an gel le. Phan ti khat chu an gel doh phat a chu hung kitho khom khom hi. Kei ka hin na. Houpu hin. Houpu kati Lunjou khu na. Ban le Pu Thangboilin Misao. Ma, hung kitho uva, hiche film hi. Iham hat kan so hi. Kipa umin, ahile alhangpi a sei dinga director ti teng le actor actress ho, abona nang khut noiya um ti tabang ahi jing in na. Hiche James Bond na thona chung uva hi actor actress lah a na sin thei pen le, acting langa them na sah pen koi hinte na ti am? Acting langa hi, henge, themmo chu um hih ve. Ka ve na le na. Ai tia, mun dang a tho jong chu vet nom um soh kei nan na. Ahinla, ama role kipe dan hi ka vet na hile, ka lung alhai soh kei in na. Lunglhai louna ti di hi um pon. Kisinpi nop pen tile, Chingnu le, ipi ta, Nanao Kipgen na. Amani hi acting numei la dingin vang chu, amani hi alhoh hon asang in na. Akisei khat pa khu, ahet thim hon dan dan chu, hap be di jong kin ana nei pei pei ji hon hi. Achi chu lai kah chu na. Ahi chu mi na chu akoi chu min phah ding ka nei pon na. Chule villain role a Lunjou acting jong khu mun dang a tho tho sangin ka lung alhai mama jing e, ti hi ka sei nom e. Kipa umin. Actor jong nahi in, director jong nahi in, pachat na um lheh jing in na. Ahile actor nahi na a, na latest a film ipi ham? Film ipi pen ham nahi sei? Hiche chu isei le, ta ka sei mama, Khulkon James Bond chu. James Bond jing ta na. Kipa umin, tun aban ana che u hitin na. Tua hi nangma personal life lang themkhat na dong in lang na. Nangma in i lasa ho nang ngaisang e ti thu jong akija in na. Chi ipi jeh a na ngaisang ham ahilou le, ipi koi a kona tile khat hung um ding ahi in na, na ngaisang na ajeh khat um ding ahi in, chuchun keiho na share pi thei ding ham? Chi lasa ngaisang lang hi, ichan a ka ngaisang ham tile, kei ka neo a chu, Gasei dia, lasa kathanom mama jing in na. Ahinla stage fright hi kanei a kanei hi. Kanei a pat tu chan gei kanei nalai hi. Katei banga performance kape na hi um kha nai hin. Mipi mai la kasah le na. Gasei dinga BYF kaikhom hen lang, houbung kaikhom hen lang. Gasei dia, khompi lah hijongle. Performance, singing performance hi dan chu ka line hi mong mong lou dan ham kei he. Kasah le, ya mi kom ham kasei jin. Kasah masang le, kei ka flop lou le la kasah lha lou he kati jin. Ka gasei jin. Hiche kisei le, lasa hi, ipi ham, kathep be lou jeh hi, athem ho kot chat jeh khu na. Lasa hi kangaisang na chom be hen. Chule la hi, ibola kangaisang dehset ham tile, Hindustani music na, Hindustani song ho khu. Hiche hin kalung alut dehset in na. Hiche Hindustani song ho tobang khu kisa thei le, ti hi kalung ahi in, ai, ina khu angol banga kapen pen jing ji hin. Kidoi deh lou a chu, mi lah a, hiche kipodoh thei lou hin na. Hiche podoh ding kiti le soh lou mai thei hin. Hiche chu, ipi ham, eimi singer ho kaven ahile, adeh deh kangaisang tah tah chu um in na. Khat, gospel la chu na kivet ding ahile, Paotinghen Vaiphei hu. Ama aw kana chak mama jing in na. Nava kasah in ahi. Henge Pu Jeff Kai ho ipi hong chu, adang dang hong chu athem thei uvin na. Ahijongle mi chu ima ipi ham ilung la khat um chu le na. Hiche chun gospel langa hin Pu Paotinghen Vaiphei chu kana chak mama jing in na aw chu. Pasal kasah in. Love song langa isei kit na ahile, Maxi Minthang na. Maxi Minthang hi kana ngaisang mama jing in. Aban le, numei lang vang chu ahile, lhangpi chu kahe tapoi. Miranda chu ani din na. Ipi tia athip chet kit tan. Ama, ta chu amaho lasa them dan chu kavet le kot chan ahi. Ban le hiche jal jong chun Houin a hin. Gasei dia chu, henge, Houin chu lasa kithip chu na mun he kati na hi dih pon na. Houin a hi la hi lasa katha nom mama jing in, akidoi lou thu hin. Hichu la chu lasa hi kangaisang e ti ding e. Tutua ka houbung vai jong khu Sunday school a khu, atamjo hi sound operator kahi jeh a khu agom pen a musician na, worship lead ti khu eipe doh hin. Chang khun chapang ho katil kho kho jing in na. Houin a hin lasa kha them chu uvin, lasa them, lasa lunglut lou hin um pouvin, jachat pa na peilhah theina diuvin jong practice bol jiuvin tia na. Ban le mipin la kisah pet le khun. Hiche koi koi a ding hin sei tari leng. Houin a mipin la kisa pa khu, henge. Hita chu iga sa le asa kihi jing in ahivangin hiche khu, aw kithem chu na ding a phat phapen ahi tin jong kalai. In mun a, i pen a, i jachat cha sa sangan, lung achimset na Pathen hou a, i aw cha khu practice, ipi ham voice control hen la ipi le, second voice practice hile, chance phapen ahi ti kaseipeh nom e koi koi ding. Ti chu hinte. Kipa um in, ahile tua Hindustani la nati chu na. Ahelou tampi um ding katahsan in ti dan chu itobang lang ho khu ham khat. Hindustani song ti le na. Alhangpi a chu film la ho jeng dan hin na. Western style chi lou. Amaho kisei le, iti sei, iti baga sei diu ba ha. Ipi ham, jat jat kei khu le na, slur ha ha khu le na. Chu khu hin. Alhangpi a chu Hindi song ti di jeng. Ahile kipa um in, tu in break i khou nau jong asot thim dan na. Break nei tau hitin na. Tu in Golhang John toh kihoulimna chu chomkhat break ana kilha utin, injo le aban jop dingin kahin tem e. John Gogin toh eikihou nau tun aban ana jop u hitin. Heu John, injo a ina kihoulim tauvin, jo film chungchang jong ina kihoulim tauvin na. Tua hi film lang ahilou le, chilang ti tailou a, na personal life a, houbung langa na, na kimanchahna, nahin seipeh diu ham themkhat. Houbung langa? Houbung langa hi, houbung langa hi, BYF a khun, information katuh in na, information secretary. Ahi chu alen lang tuh kitho jong hi akingap cha hi. Hiche anom nom chu, gasei dia chu, hiche natuh ding, hiche natuh ding tia vote adop thou hin na. Ei, kei chu direct information secretary kahi ta, khut kakidop jeng hin na, hiche information hi kum ijat ham khat kan tuh tan na. Ban le, houbung in, sound operator jong gatuhsah uvin. Hiche chu houbung sunga kimanchah dan kasei le na. Sound operator katuh in, hiche jong khun vang chun, pam lang kin ho hin, ichan gei ham khat in ka boi jin na. Ipi hile, boina ho chu thu chom hitale. Ta chu houbung kimanchah dan kin nidoh ahile chun. Hiti chun, sound operator kapang jin. Hita Sunday school a jong, chapang ho lah, Sunday school superintendent tin na. Eina tung uvin, ahinla, a role chu iti kilah ham jong kahe. Hiche chu kam eimin putsah uve, ti ding jeng. Kipa umin. Ahet ma bang uvin, eihon comedian, actor tabou, mi tamjon ahet mai thei u ahin. Ahivangin, Golhang John Gogin hi actor seh seh hilou, director seh seh hilouvin, houbung langa jong information secretary tuh, chule, operator la jong pang jing, sound operator la jong pang, golhang kineppi umtah eiho society sung khantouna dinga panla jing mi ahin, kipapi um lheh in ahi. Aban question ana dong u hitin na. Ahile, tua hi, le, actor ahilou le, director ti tailou a, nangman, na makhu lama na, doi le tup nanei um am, nei seipeh thei ding ham? Hiche film ho hile na. Tabia chu, inchen sem thei hihen lang chun, achi jompi thei hi na. Ahinla hiche chu, just hobby a, ilah diu ahi jeng na koi koi in. Hichu actor tah, pang ho hi kavet na le, service nei nge nei. Service anei lou jong chu um nai e. Tua hi anei lou lah jeng jong kium hin na. Hichu mabana tup le dei a chu ipi a um tile. Hiche, inja kasei tan na. BFA bana hi MFA sim ding pa hi. Hiche kachai a hile. Aban ban step lah ding ham. Ti kigel ahin, ahinla. Manipur a umlou toh. Guwahati ahilou le, ipi ham, Hyderabad, Delhi ti um thou nan na. Gampam a kasim ngai hi jeh chun. Gampam a simna dinga chu entrance test hon chu ngai kit ti ho chu hin. Hiche chu aki through popo ahile, aban ban um inte. Aban chu ipi ham, aim in life ahilou le, aim in object kichehsah ti pa chu, hiche chu main chu kanei thei pon na. Hiche professional line a che pa hi, MFA kachai popo a le, ti ahin na. MFA hi, result a through nai poi. Kipa um in na. Ahile tun film langa lelut kit tau hitin na. Film lang, film industry hi eiho Kuki sunga dingin na. Aneo, neocha ahi nalai in chule marketing system hi na. Aboi lheh in chi tulai a min aha sei pen na. Adem jong um in na. Hiche chungchang a hi nangma lungnatna, puhnatna nanei tei ding katahsan in. Chi, viewers ho koma na share nom am, nangma lunggel nei share pi thei ding u ham? Thei mama e. Chu tuni hi, adan dan a chu film a, akijao jap jap jeh a chun na. Film thu chu, sei thei mama ahin. Ichan gei a lhaset um a, ichan gei a kipa um a ti ho na. Ta hi gasei ahile. Film langa hi, henge marketing chu ahile, akoi koi. Marketing system akisei teng le hin, akoi koi hi alhase lang tabang ahi jing na. Ahi chu hoimo behseh nei le na. Ahi chu abul kisem dan pa ham ahilou le, kiloikhom dan in asuhmo ham ti ho na. Ahilou le, mipi in asuhmo ham ti hi, question hi tamtah um ahi. Hiche chungchang a hi na. Tia chu, sei ding ahile, mipi support pa jong hi lhasam kasa mama e. Ki support dan pa hi, aphai a chu la mix a kicheng ahi tan na. Hiche lang hi ahahsa heu in. Ahinla center chu ahi thou in na. Alang lang a hin delto ding a chu. Film khat release ibol a le, alolhinna lampi ding hi gel a le. Alang lang a hin delto, alai tah hin kidel ti chu ahile. Phai a ho marketing system dan hen lang, Churachandpur a hin sa, ban le Kangpokpi district lang a ho hin na. Ban le Jiri lang, Moreh lang, Chandel tiu te. Hita, khat marketing hi, hoi hoi a hile, koi koi a hile, ahoi tah tah thei pon na. Abul abal hi, akitup lou ji hi kati nom in hi. Hiche hi. Akoi jong chu ka oimo dih poi na. Hichu, eiho hi, iti hen ka dei dei hin sei nge o. Ave hon jong, chule, punatna nei hon jong, iti sei dam, ka sei khel, ahilou le, ka sei kha ti ho jong hi ha focus pou tin, ahinla ka dei dei kan sei ding hin. Ikhat, eiho hi alhangpi a chu society khat ama hile. Society hi, iti lam dola backup a, ipi ham, ahilou le iti lam dola kisupport tu dam ti pa hi, ipi ham, akilhasam nom in na. Ipi jeh a kilhasam nom ham ti le. Ikhat, eiho hi thengpha kisei le, akukal itam uvin. Alungneo itam uvin, aban le alhase bei itam uvin, ban le, ipi ham, aching jo ding kisa jong itam uvin. Hiti hin, iti kitoh diu ham ti hi, igel a hile, eiho hi example kipehna thei lampi ding um pon ahi. Ahinla, khat, society sunga hi, alah a hin khat tou hi, na. Society jong kati nom poi. Khat, mi khat tou hi, example kipehna thei bep in inei uvin. Ahinla hiche te society hi kitilkhou um e, ti ding pen hi aum thei tahtah pon na. Ahi chu, so, khat, kiloikhomna khat um le, adem ding, opposition ding, kiloikhomna chom khat um, hiti hin um in na. Hijeh hin tua, film lampang a hi isei a hile, gasei ding a chu Meitei te eiho, gam nei te tiu te na. Amaho hi akiloikhom dan u hi vetna hile. Khat in akiloikhom uve. Khat in akiloikhom uvin, akikah, aduda ti um pon na. Akilungto dan u hi. Aphutdoh chu koi ham. Asei da chu, amaho hin, thothu hijongle, atahtah bol hijongle, ki respect dan manner khat nei uvin na. Ga kikhurum jiu hin na. Eiho hi, ichan in len jongle, kiphatlam tah hin sek bol chu achaina hi jeng in na. Ama thu chu, dih le dih hile, lah ding, ti ho, kijuina hi aum thei pon. Hijeh in film langa hin, abul phutdoh ho jong hi, ipi jeh a adang in a backup thei lou ham, adang in atosot thei lou ham na. Aban le ipi jeh a ikhantou tahtah thei lou ham ti le, chuchu result chu hi jeng jeh a kasei bang chu. Ipi ham, ama sanga he jo ding kisa tam hi na. Ama sanga bol thei jo ding kisa tam. Ama kati chu, ami jong chu aum dih pon na. Thil umdan mong mong kasei hi. Kasei ding a chu gang kiphut tabang. Alu pha kasei khel lam ke. Gang jong ti dang e. Achom be khat na. Thil hi um ahi. Hijeh hi kipunkhomna ding lampi hi um thei poi kati nom e. Hijeh hi eiho hi ikhantouna pau hi na. Chal thei lou, chuna bana chu film langa chu ana khat touvin film an bol doh ahile, mi gimna chu, ichana gel thu a hetpi ngai ham ti pa tah sanga chu disc dubbing bol ding na. Ahilou le, ipi ham, khat touvin a ga kive a, na disc hin vai nge. Ahilou le, hoiya kijoh ham kei jong ga kichoh nge ti thu tah sanga chu na. Hin vai nge. Ahilou le, pen drive hin kila nge. Ti ho na. Anom, agom gom ngen chang ihol uvin. Item khat kei le Christian jong hi ji lou ham ti jong than um jin na. Ahilou le Pathen cha hi lou ham ti than um jin. Eiho hi, mi jat dang hon abol ding pa eiho hi, eiho jong ibol tam jo ve. Kati nom e. Hiche hi ijui lai se uva chu film ngailu te hi uva le film industry vang chu pom khang khangtou lou ding tina jeng e. Na, kitosotna chu lhasam mong mong tina hi jeng in. Ahile, hiche hi ipi ti ibol uva le ikhantou ding u ham tina lunggel na. Achom lam tah nei seipeh thei ding. Ta kasei ma banga chu, ipi ham, kitosot tu ji dan pa hi na. Kingailut, kikhohsah, khankho kinei tu kalval a hin jong lunggel hi, ipi ham, lisulen u hitin na. Lunggel hi suhlin a ban le, ipi ham, lungpi ken dan kithem chu a kati. Lungneo, eiho lungneo behseh u chu thengpan a kisei le, eimi te tiu te. Sei bei pen chun. I lungneo behseh uvin, hiche jeh hin jong imacha atahtah soh thei pon na. Hiche kipunkhomna hi hakhohsah ban le, kitosot tona hakhohsah ban le, thilpha bol, min thilpha bol le, adang gel talou ding na, pachatna hi, kipachat tona hi, hiche hi ha focus ding. Hichu tha kipeh tu ding kati na hi o. Tha kipeh tu hi ha bol ding, aban le, ipi ham, thil agom behseh hol lou ding ti pa jong hi. Kasei ban drugs ho chu na. Drugs chungchang chu very simple ahin, ahinla, hiche hi pohnat um tah ahi. Film khat, ban le film min, khosung khat, lhang khat na film akah ma jong le, iti lam dola tosot dam ti hi. Free a vet teitei ding ngaito lou ding na. Nei na sasa a, kamthip pouva film gave nom ti um hin na. Ipi ham, hiti dong ho hi, ban le film kap mo hi koi ho hi vam, hoi chichi director, hoi chichi, ahile, koi hi ja thei dol ham ti ho na. Chu jong themkhat thil hi kigal vet tu dan kithim chu ngai hi. Ipi ham, kigal vet tu kati hi, ipi ham, aphalam di kaseina in na. Thil ni um e, kigal vet tu kati jong hi. Gal vet ti chu panpi lou dia gal vet khat hin na. Ban le, ja jeh a gal vet khat um in na. Ahivang chu, kati dan chu panpi lou di tina hi pon na. Ipi lam panga hi mi katosotna, ipi lam panga film industry pa hi kasuhkhangtou jou di ham ti chu ha focus di jeng e, athon kipang hi jong le na. Panpina ding dimset um e. Asei sa te poi ta. Agom phen chu chu. Kipa um in na. Golhang John Gogin aman aseina bana ken jong kahin jop be nom chu ahile. Tulai eiho, eimi, adih a eimi society a hi, marketing system hi na, alhasam lheh jingin, china chung chuna mihem te ho jong eiho kitosotna umlou hilin, khat chu themkhat ahung machal ahile, luilhah ahilou le, seisetna, hita chu, iti ham, mi lah a jumsu ding lungbou ina gel kha ji uvin na, agel lou jong i um ding hin, ahivangin agel tamtah ken jong kamu in comments ho sim hat jing mi khat chu kahi in na. Hiti tah sang chun, eihon jong khat le khat, itobangin adihlou khat hijongle, kithokhom utin, adihlou chu adih su kagu utin, kati dan chu, Meitei te jong, amaho jong, ti chu kipumkhat uva, thil bol khat nu chu hoi hijongle, ti chu amaho le amaho hung kipumkhat uva, kilungtuh tah a abol u le, min jong aja uvin, khantouna jong anei uvin, chutobanga chu eiho jong, thil khat ibol uva ahile, ikisupport to uva, eiho jong khantouna ihin nei theina ding uva, hita chu, kipumkhat tah le, kingailu tah a hinkho iman ding uvin tina kahin nei nom e. Tun aban ana che kit u hitin. Film in jong nasei ma bangin film nga lang nahin tho tan na. Chi film nga nahin tho a hi actress tamtah toh hung thokhom ding ahitan na. Amaho hi koi koi ham chule. Amaho hi abonchan keiya thim jong thim soh kei ding u ahin, ahivanga nangin naka deisah tum na. Athopi nop ahi ti di ham, aum am, nahin seipeh thei ding u ham. Film thompi, sei dia chu, ajat ni kisei le. Khamkham a chu partner jaona film ti ho jong na. Hung kibol tho, hung kijao tho hin. Judy Bonsing ahin na. Ban le Nanao Kipgen ahin. Ban le, nu hi amin, Hepa nang tobang kahi nom e, kiti film a na. Ka partner nu khu. Ban le, cheng chu i jeng. Ai chu main actor hi ne tam pon na. Hoisi Chongloi. Hoisi Chongloi, Gangnam Diary Affair a na. Ai chu anu khu hin. Ale, amaho thum lah a hi koi na, abona chu nadeisah ding ahin, ahivanga nadeisah pen ti ham. Ahi lai khat na, tile, atan tan um ji in na, ti ahoi diu khat, ama koi nadeisah. Hiti tho, gasei ding ahi, acting lai jong kapachat mama na. Nanao Kipgen hi. Nanao Kipgen. Ama hi acting hi freestyle thet na. Ahivanga chu, rule khat ajui hin na. Hiche pa hi, hiche lai kah hi ama hi Nanao hi kangaisang pen in na. Acting ahin. Ban le kisinpi jong anom in. Ama hi, ipi ham. Free and frank tah a kisinpi thei. Mi nuiche jong hin na. Ama hi anom e, ama hi anom pen ati ding. Kisinpi lah hi actress lah dia. Lungthim sel a nahin sei jeh in kipa um in na. Ahile, mihem khat in thil khat ibol teng le, bolkhel jong um ding, ahoi lai jong um ding, ase lai jong um ding ti um teitei ding ahi in na. Hiche ma bang chun nangin, nang director hina noi a nabol James Bond hi na. Hiche film sunga hi nalunglhai louna pen le nalunglhaina pen ipi ham nahin seipeh thei ding ham? Lunglhai louna pen ti jong chu aumpon, kavet vet le, ei chu acting la them soh kei uvin na. Kivaihop dan la nom tho uvin, kalung alhai soh kei ti ding jeng e. Lunglhai louna pen ti ding hi jong aum ding hi, anom jeng e. Shooting kichai chan gei chu na. Ei chu lunglhaina pen ga vang chu ahile, ga kisei le, scene ha ho na. Iti le hiche hi kikapdoh thei tadem, iti le, ahi chu, eiho hi, hin hap be kit tali leng. Eiho hi khat gam neite banga hin na. Aphat le, aphat jouse phal, aphat le hinkho phal a thusim na. Ahilou le acting bol a, ahi, asum lo ihi lou jeh u chun. Mi hi veng sung khat na, ahilou le khosung khat na, henu film bol u te, ahilou le tho u te, ti le. Ipi kho dem kei jong khat nei thosah tang na. Achi chu amaho chu sum lo dia kigel lou. Athanop jeh a tho ding ngan tabang. Ahilou le. Hita chu actor chan gei jong hi sum kipe dan hoi nailou hi tu chan gei. Hia chu mipi hung ahetthem ta chu. Mipi hung hetthem a. Kei jong nei pansah tang u te mo, ipi ham khat na. Memorial a ding ngan chang tabang, hitabang kho hung ji tan na. Hia kho, hita chu mi hi ama athanopna, ipi ham iti kisei da ham. Khat sum lo mong, ahilou le ama, ipi ham professional line mong a chepi akim lou jeh chun na. Ti hin mi hi atepdoh hah lheh jin na. Henu, ahilou le, he o, ahilou le, boi tuni nang role um e. Hiche lai kisuhto diu, hiche lai itho pat diu hiti le. Tuition kache diu chu ti loi na. Ahilou le, as kin khat kanei uva na. Agel khoh lou hilou in. Ipi ham, film industry hoilou jeh hung chung ji ta chu choi. Ipi ham, abul abal chu kisem tu thei ji talou na. Ahile, no, nikhat ve kit tau te. Tuni hi thei thei nan adang khat nabol kit tau vinge, kiti kit jia na. Hita chu kibol bol ji le hin, film hi hahsa ji hin cha chu lunglhaina pen pa chu ipi ham ti le. Hiche iginchat lou lou ahung on a na, iginchat lou lou, ipi ham, ihung kisuh khom a, in tho a, ipi ham, tema kinungmupi jou lou ding khat role chu, ti ho jong hung kitho ji hin, hiche ho chu, tu chung Khulkon James Bond kiti film a hin na. Nasatah in ahahsa lheh ti ding, actor acting thanom jing ho jong chu, kasei ding a, anumei ho hin la pasal ho jong le, ikou a hile, tuni chilang jo a hi kaboi ding ahi. Tuni moreh kache ding ahi. Na, ahilou le. Koi koi na kihet na, ta che kasei hi. Ahilou le, tuni chilai a kache kit ding ahin, tuni vang ong thei ponge, ti an sei ji teng le hin. Hiche party sese, ahilou le, hiche sese hi, ahung kisuh khom uva, ipi ham. Nikho chal louna sese, ahung kitho doh thei teng le, lunglhaina pen ahi jing, ti ding jeng. Kipa um in na. Director nahina bana, tuma bana hi film thah khat podoh dinga nagel am, nagel a hile nahin seipeh thei ding, themkhat nahin share peh thei ding. Hiche hi, khat, kasei dia chu, tu chunga, ahilou le, tu chunga hilou vin, masang, malanga ho a jong na. Kin produce bol ing kating na, film khat bol u te. Keiho hi alhangpi a, keiho golcha hi, tile, kei kahin mun dang dang a loi, kaloi ho jong na. Comedy film a ikivet be kam hitan na. Hijeh chu, comedy film khat bol u te, ta producer ding hung kipe doh ngal lou le, mi tip tho kiti ho chu le kibol thei lou hin na. Chun, amaho hin an sei ngal lou va le, lampi chu um thei hi, ti ding jeng e. Next project chu, lungthim thusim tamtah kinei jong le na. Hiche chu producer ding ho chu, ahung kipat lou va le, ahi thei lou tina jeng e. Kasei dia chu, ta eiho igam neite ho na, amaho, film bol dan, industry hoi dan hi ipi ham tile. Keiho film kabol diu ahin, ahita thu kajah dan chu kati na, ichan a hi ham hilou ham kahepoi. Film kabol diu ahin, budget hijat kangaicha uve, ati uva le na. Ikhat, hiche budget alah na thei um dan hi. Sum avai na thei u ti dam na. Cha chu film chu alhung kei a sum lut ding jat chu akilah doh thei uva, akap thei u hi. Eiho hi le producer kihol thu na. Ban le eihon producer iti u jong hi dan chu atheng pan a kisei le, mun gong toh a pang, thusim hin podoh a pang, ahilou le, mi hol toh a pang, ban le, ipi ham, refreshment ding hen lang neh ding cha ding na. Ipi ham, avat them podoh jouse hi, producer kiti. Ahivang eiho producer hi achom hi. Sum podoh pa hi, producer hi. Hiche chu mi a toh akikhen khat na. Director kiti vang chu ahile, eiho hi khat, director adang hon jong asei uvin na. Eiho hi director iti ahile, producer toh kikop tha tina ahi. Hichu alou thei lou hi. Director pa chu pura in charge ding. Chule, lhahsamna khat na. Lhahsamna khat chu, mi toh kikhenna khat chu. Mi dang a chu itiham tile, director chu director hi jing. Abol ding, direction ding angaito pa chu ama kin hi jing. Producer chu mi chom tah chu. Na, thudan chu. Lamna um ding hin, a spot hoilai hoi ding ham tile, director pa kin hilou chu. Producer pa kin hi chu. Mun chelang chu kahe, chelang a chun na, ahilou le. Von hi at ngai ding hin, atile, director pan, mi jat hile, phanti, na, screenplay, jat jat kihom chu la na. Hiche chu ama duty chu akibol u hi. Eiho chu, chu chom thei lou hi. Director cum producer, cum choreographer, ahilou le. Ipi ti sei da, acting, screenplay jong akop thei, akop kit na. Ai pura talented style a hinkho kimang hi, vang chu aha aha hi. Hiche chu hin, ipi hile ta chu na. Hiche base a chu hiche chu kan sei doh hi. Kipa um in na. Golhang John thusei a kona Pune a, abana film ahin project ahin bol teng le kithopina nom anei um ahile welcome ahi kati nom e. Kipa um in U John, i kihoulim hana jong achaina lam jong ahitai na. Ahile, nang senior actor khat hina, nahina ban a, nang junior actor, actress ho na, chunga naseipeh nom um ahile, nalungthim, nalunggel neiseipeh ti thei ding u ham? Acting langa thanom ho jouse dinga hi hetsah chu ipi ham tile. Akoi koi chu lasa ho hen lang akoi hijongle. Alhangpi chun mi hi nisa akipen, atahsa kisuhset in, disfigure banga hinkho mang hi tam ji hin na. Tu, kasei dinga, alui langa singer ho hen lang, actor ho hijongle, hitabanga kipe se ho hi hetthei jong um in na. Hiche chu hilouvin tu khangthah langa ho hi, ngol khang jong hitapon, hiche, ipi ham, neh phalou, don phalou kiti lang ho hin, hatah in kiveng utin, tahsa phatna ding lang jong ngaito hitin, chule acting la thanom ho jong hi, thanop mana mo jao hilouvin, ahiloule, ngam mana mo jao hilouvin, i thip jeh a jao ding ti pa joh chu, ha focus hitin. Ahi chu, mi hi ngam mana pang ho hi acting u jong vet thei hi ji pon. Ipi ham, lunglut tah a pang le lunglut tah a pang lou ti jong akhe thei in. Hiche hi, i thanop tah tah hile, self practice ti hi koima umlouna hi hen, mi umna hi jongle na. Hiche hin, kihambol jep angai. Hichu, eiho hi, acting class ahiloule, singing class, dancing class ti neilou hiuvin na. Hichun self practice ti hi eiho dia aphapen ahi jengin. Tua ban, imacha i hilou vang uva chu khat i ga vai vang vai a, khat i ga thohsah vang vai le, ipi ham, acting hi asuh thei thouvin na. Ei jong class kijao lou hin. Aban le, i loi pai ho kiti le, amasa ho seiphat ding chun, legend actor lang ho jong na. Alui lang khe ho tiu te 1990 lang ho, chu, 91 a pat na, khat, ichan game khang khat chu na. Ichan a actor ho chu, tu khang a ho hin, kiphajep nai ponte tin kahen ahi. Tu khang a ho hi thanop mana pang ngan tabang hi. Hichun, alui ho tabang i phah na diu chun practice ha bol utin pan le, ipi ham, dancing lang ho jong hi ha focus u hitin. Hichu lam hi i kidoi pouve. Lam lang hi, kiha hambol jep mo ngai in. Tulai hi YouTube a um tan na dancing practice na thei ding hi. Ban le ipi ham, khat, Practice na ding hi, imacha hi thil hi avat um tapoi ti ding jeng tu khang hi. Hichun acting lang hi hen lang, dancing hi hen lang, singing hi jong le, self practice ha bol utin, eima le eima kiha tosot ute, ti hi ahi jeng e. Kipa umin, achaina a Impact TV Kuki channel toh media kisai a na, nalunggel nei share pi thei ding u ham? Oh. Hi chungchang hi, hitobang hi, inei khau hi, Pathen phattheiboh chang mong mong uvin na. Khat, gasei dia chu, jat dang, nam dang ho hi, alhangpin anei be ahi uvin na. Agam neite tilou hin, eiho hi uvin na, second a hin. Hiche vangpha, i vangphat nau khat chu ahin. Hiche Impact Kuki channel hi, a producer a hung panga U Khailun hi, kapa cha mama jengin, agunchu dan hi, halhei mong mong hi, kei kahet hi, chomkhat kakilhon sung hon a chu kahet mong mong hin na. Hiche ama hapanna jal ahin, chule ama ti talou a backup hin bol a, pu le pa te ho, nu le pa te ho na, u le nao te ho, ama backup hin ha bol a, hin ha tosot ho chunga jong kipa thu achom ben kasei in. Mabana jong, channel ho hen lang, ala lou ho hi jong le, hitobang hi ha tosot hitin, hiche jeh a jong hi, ipi ham, i album ho jong, i film ho jong. Ban le ta chu, kalval a jong hi, jat jat hi, plan um nalai hin na. Tun jong, ipi ham, kihoulimna ho, jat jat politics chungchang a. Eiho pa kihoulimna um jong ho kidang kasa hi. Hitobang ho, inei thei uva, i khantouna khat u hi, mu thei um pa hi. Kadei, kalung alhai mama jengin. Hiche kalval in jong, hung khangtou be jing hen. Pathen in jong phattheina boh hen. Ti hi, thahbeh a, kei a kon, kei side na kon a na. Kasei nom ahi. Tuin tunia dinga guest Golhang John Gogin toh kihoulimna tuchun akichai tan, abana ding guest koi ahung ahi ding ihepouvin, ahung akihet tokah in, hoitah in, tomngai tah in ana ngah dingin kahin tem uve, nabonchauvin mangpha.